Still on Ngizwe's house story, one of the famous YouTuber who is also a content creator, King Zoso, has visited the burnt house, and this is what he said. Bafowethu, umuntu owaziyo ukuthi owaziyo ungena esitolo nokwaziyo ukuthenga uyabona ukuthi i-fridge leli. Nansi injini, bafethu, ye-fridge, nansi yini i-gas le, naku sinki, bafethu, usinki lo, bafethu, nansi elinye i-fridge. Uma ukwazi, uma ukwazi Nayi igesi yakhona. ukuthenga, nayi igesi yakhona, bafethu, nayi igesi yakhona, bafethu, nayi, bafethu, igesi yakhona. Naka amabhodwe, naka amabhodwe, naka nje amabhodwe, nazi izitsha, bafethu, kudliwa ngoludala, kudliwa ngoludala.